Dhunnya nè bârghemma ta' èbâghi orèng. Mangkana mon sampè' towa ghuru pas orèngnga nèka ternyata meddhit, cerrè', ceppellengnga dâlem, cerrit, ghuru berarti istilah è dâlem hadis, syuhhun muta', syuhhun muta', cerrè' sè ro'-toro'. Sè ro'-toro' pon molaè ghi' kènè' cerrè', sampè' towa ta' lem bârâs. Betul? Sampè' dhâri sakèng cerrè'en sè bahaya ponapa? Zakadda ta' èbâjâr. Mon emmas nè. Bener, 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 bener. Ya Allah, sè dâ' iyâ, dâ' iyâ, ro. Makè ta' ghâtel, Pak Guru, deh. Bâdâ, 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 bâdâ. Ya, arapa jhâ' rèng pèssèna dhibi'? Ma' bân pegghel, bân. Ta' arapa, jhâ'. Kèng, yes, kènga'è, nèng. Jhâ' berpamer malolo nèserrèn sè ngabâs rowa. Arowa ta' patè nyaman neng-neng rowa. Mon pas nuntut ka sè lakè', wah, ngoca' dâ' remma. Marara ka tang-tanang padâ terro abâi kerbâi, kowa. Lo abâi kerbâi lagi sehat. Sè bâdâ emmas è dinna' rowa kaè. Pas ngoca' sè lakè', "Minta berbagi lo," bâdâ. Wo, èpacotho dâteng ghârighi', kowa. Minta berbagi lo, bâdâ. Apa, 10 gram. Apa jârèya? 100 gram. Ah, apa jârèya? Bâ'na jârèya andi' emmas, berrâddhâ 70 kilo, kèng ta' tao èsokkorè. Emmas apa? Emmas Durrahman dhiyâ. Pas sè binè' pas ngoca', "Dhu apa emmas ta' nèng ngangghuy jârèya?" Ana'na tello' jâ ngangghuy apa? Torè ghulâ tanya ka sampèyan, kor jujur sampèyan ghulâ terrosa, mon ta' jujur torona. Mayo. Ko' ngocola pegghel rè la. Apa dâ' pegghel kabâlâ, yâ. Torè ghulâ tanya ka sampèyan, sampèyan andi' lakè soghi. Dâri soghina sampèyan sampè' ta' langkong, ta' langkong nyo'on sapora. Pèssè ro la ngala' dhibi' ro, karibut nyebbut ro. Mellè apa-apa bhâi online, offline, la èkabelli kabbhi la. Bi' sampèyan, kèng ternyata sampèyan ta' langkong, saporana. Ta' tao èkapolong tèdung. Èdingngaghi ra. Kèng bâ bâdâ, nèng. Ta' patè soghi rèng Tegal Miji, nèng. Alhamdulillah, alandhu, kèng nyangghuy bilâ bhâi. Ngakan nyaman. Mellè bakso bâdâ. Kèng bâ bânnè andi' perusahaan, bânnè. Kèng èkabhuto bilâ bhâi, mayu. Lu, lu, lu. Mèlè sè soghi apa sè ta' andi'? Aro, sè ta' andi', ya, kan? Ternyata uang bukan segalanya. Èdingngaghi. Èdingngaghi, èdingngaghi. Èdingngaghi. Ternyata milik kita. Ah! Èdingngaghi. Lebih berarti dari segalanya. Mayu, aduh, aduh, setuju iku, ah. Aja mo. Cocok. Mangkana lakèna sampèyan du'aaghi, ro. Dhâr sèhata. Panjhâng omor. Èkabhuto bilâ bhâi, mayu. Sampèyan mungkin mèkkèr, thank you. Pakowa ta' iyâ mon dhâddhi rajina Kè Malik. Ompama. Ènte' ghâllu, jhâ' ghun ompama. Pakowa ta' iyâ mon dhâddhi binèna Kè Musleh, ompama. Iyâ marè la. Mellè ta' Kè Malik malolo. San-mèsan padâ èghighiri rè marè. Sampèyan, pakowa ta' iyâ jhâ' konjhungan malolo. Paolèya bârâmpa, kan dhâ' nèka sampèyan ta' kèya. Sampèyan ta' toman. Ya Allah. Ghulâ ghi' buru acabis ka beliau. Apa sè èkaghâridhu istri-istri penceramah itu? Èdina malolo. Kento mènabi ka Madhurâ, Nyè, Kè, 5 arè, sapalèmana, aro. Kan berarti curhat jadi. Bâ padâ bân dhi' ghulâ, kan berarti uang bukan segalanya. Dhâddhi sampèyan nèka ta' langkong, lakèna sè ngakènè, la sokkorè jhâ' nya'-bânnya' bhânta. Iyâ, Ka', alhamdulillah, Ka'. Ma' pojhur bâdâ katerrangan nga' ghellâ' rowa. Dhâddhi bâ'na ternyata bâ'na rè segalanya, Ka', kako. Iyâ. Ollè seminggu komat. Osa nangghâ' pangajiân, pon. Allah. Jelas la binè'an. La ètemmo kalebbu'en bi' ghulâ. Sè terakhir. Bâ iyâ ko', bahkan ko' ngoca' tello'an, yo, bâh, tambâna pa'-empa' mana, mana, mana. Wè, neng, neng, neng. Sè nomer tello'. Sampèyan mon terro andi' na' poto sè bhâghus, èkabâlâ? Jhâ' ngal-bângal ka rèng seppona. Sampèyan makè la awirid, dâ' ghâlbâ dinna. Dâ' la ajhâi la. Kèng mon cè' bângal ka rèng seppona, ana'na lagghu' ghuru males kèya pagghun bângal ka sampèyan. Maso', maso', maso'. Dhâddhi, sampèyan nèka mon terro bhâghussa pottrana, mon pottrana sampèyan terro ngabdi ka sampèyan, ta' osa wet-ruwet. Pateppa' tèngkana sampèyan, pabhâghus sampèyan ka rèng seppona, pabhâghus sampèyan ka ghuruna. Wes la, tambâi sholawat ghellâ', tambâi sadhâka. Insyaallah tekka hajhât dina poto sè bhâghus. Betul? Mon ka rèng seppona cè' bângalla. Mon dhi'-andhi' pas malolo èsabâ' è kulkas. Embu'na ta' tao èpatabâr. Sellemma tokola èpakalowar. Bhender? Mon ka mattowa kè, padâ. Pangoca', mon ka rèng towa ghulâ èngghi, kèng mon mattowa bhunten, ello ghâllu. Ello. Anapa? Jhâ' ta' noro' makanè, jhâ' ta' noro' lambâ' matèdung ghulâ, jhâ' ta' noro' lambâ' ngèla'è ghulâ. Bâh, sè ngèla'è sè èkapolong tèdung ro sapa? Empèyan ma' setengah hati. Empèyan mon siap narèma lakèna, empèyan mon siap narèma binèna, berarti kodhu siap narèma rèng seppo sè keduanya kan itu. Wah, YouTuber ngoca', "Jangan ya, Dek, ya, jangan." Adhu, jhâ' mon bâdâ rèng seppona pas ngoca', sènga'. Embu' du malemma la marè berri', jhâ' berri' polè. Ya Allah. Mon embu' nè hakèkaddhâ ta' kèra mènta'an mon ka ana'. Kor leng, lu èdingngaghi ghâllu. Kor la ngabâsna ana'na ta' atokaran, ngabâsna ana'na padâ sehat bân poy-kompoy, la cokop la. Bhender. Kèng ga' emma ghulâ bân sampèyan sè barokah.